Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej, yuav los mus tham thiab tshab txhais txog kev pw tsaug zog pom txuas ntxiv. Hnub no kuv yuav los mus tham teb tus phooj ywg Lim Meej Vaj, koj kuj tau tuaj sau hais tias ua li yog yus pw mus pom yus tsom iav, tab sis mas koj tus duab tawm hauv daim iav nws kuj ho yuag yuag ho tsis zoo li yus tus kheej. Qhov no ho txhais tau li cas no ces kuv los tham me ntsis li qhov kuv paub hais tias, yog koj pw tsaug zog pom li no no ces koj yuav tau ceev faj, koj yuav ua ib txoj num twg los yog koj yuav mus nrog luag koom ib lub rooj sab laj tseem ceeb, los sis yog koj muaj ib txoj lag txoj luam es koj yuav mus tham tawm no ces qhov no koj yuav tau npaj koj tus kheej kom txhij. Qhov koj pom koj tus kheej yuag yuag nyob hauv daim iav no ces tej zaum koj npaj tsis tau txhij es koj ho tau tawm mus koom luag los yog mus tham lus nthuav txuj es koj ho tsis tau npaj koj tus kheej tsis muaj txuj ci txaus. Tej lus koj hais tsis muaj kuab, tsis muaj tsoom theej, luag yuav tsis ntshai koj no na. Ces koj yuav tau xyuam xim rau sab no es yuav ua ib txoj num tseem ceeb twg, koj yuav tsum tau paub koj tus kheej tias koj npaj txhij lawm. Laj lim tswv yim los yuav tsum tau muaj puv npo, txuj los yuav tsum tau muaj puv npo koj yuav mam mus nrog luag twv txuj. Kev lag kev luam los ib yam li ntawd, koj yuav tau paub kom txhij, paub txog koj kev lag luam ntawd kom meej tseeb ua ntej koj mus tham rau luag, luag thiaj li ntseeg koj los sis luag thiaj li yuav mloog koj no na, es koj tej dej num no thiaj li yuav mus tau raws li lub siab xav. Es hnub no ho muab tham me ntsis los tso tseg li no, es xav thov muab lub sij hawm no los ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej kuj tau tuaj mloog peb ua ntu zus thiab kuj tau tuaj sau ntau yam rau hauv no kom peb pab muab tham. Nco ntsoov tuaj subscribe thiab caum peb, peb tseem yuav muaj ntau yam txuj coj tuaj nthuav rau hauv no, tsis hais kev saib mob saib yaig. Dhau ntawd peb kuj tseem muab txoj kev pw tsaug zog pom no los mus tham ua ntu zus. Peb kuj ho tseem muaj ib co tshuaj ntsuab thiab uas yuav pab tau rau nej. Es nco ntsoov yog koj muaj lus nug sau rau hauv no, peb yuav tuaj tham tuaj teb li qhov peb paub. Es mam ntsib nej rau lwm zaus.